Юрлаҫ пӗрле, йӗкелне пухаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Юрӑсем юрлаҫ пӗрле, кӗнеке вулаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Сӑвӑлаҫҫӗ, ӑсталаҫ, ик упа пит шухӑ. Ла-ла-ла-ла. Ачасем те савӑнаҫ, ик-ик упа туслӑ. Ик-ик упа туслӑ. Кеша, пулӑшсам. Эй-эй-эй, пелет, тап! Эсир пӳскепе выляма пӗлместӗр-и? Пӗлетпӗр. Анчах пӳски пирӗн вӗлтрен ӑшӗнче. Е, вӗлтрентен хӑратӑр, кӑтартӑр. Кеша, пулӑшсам. Эп хатӗр, час пулӑшам. Эх, вӗлтрен, асӑрхан! Ать, ытлашши пулчӗ. Ман пӳске. Тавтапуҫ, Кеша. И я. Эс чӑн та пулӑшу служби пек. Чӗнӗр эсир, кирлӗ-тӗк. Кеша, пулӑшсам. Ман телевизор япӑх кӑтартать. Юрать. Халь ӗҫе пуҫлать ӑстаҫ. Ку сан антенна та мар. Эп сана халь ҫан пек антенна лартса парӑп. Сан холодильникра та телевизор кӑтартӗ. Ать, ҫӳллӗшӗ пысӑкрах пулчӗ. Эс пач кулян. Эп ӑна ҫирӗп тӑма скотчпа чӗркенӗ. Телевизор кӑтартать. Супер! Тата ҫӗнӗ каналсем те тупӑнчӗҫ. Эп хам рецептпа тӑвӑп. Тавтапуҫ, Кеша. Тем мар, Тиль. Тав ҫырмалли кӗнеке пӳртӗмӗнче выртатчӗ ман. Кирлӗ-тӗк. Кеша, пулӑшсам! Ман пахчана мӗлке йӑлт тӗп турӗ. Ан хӑра! Майлаштаратпӑр! Ага. Тилӗ тусӑн антенни. Юрать пӗлет, Эп урӑх ҫутӑ туса парӑп. Хӗвелтен те чаплӑрах пулӗ. Ать, ытлашши пулчӗ. Пӗтӗмпех темшӗн хӑвӑрт ӳсет. Эс мӗн ӑна? Эс хӑвӑртрах ҫите. Ну, Юря, тавтапуҫ, Кеша. Пулӑшасси манӑн ӗҫ. Чӗпӗ пулӑшу-и? Сана-и? Тӗрӗссипе, эп паян никама йышӑнмастӑп. Эс тата вӑн, черетсӗр кӗрен тата талонсӑр. Юрать. Кӑтарт. Кеша! Хӑвӑртрах! Тавӑр йӑлт каялла! Час тавӑрӑп! Пысӑк йӗппӗрринчен кӑна пытанам! Пӗлет! Тарар вӑрмана! Унта вара пытанма та май ҫук. Тарар! Телетус патне! Кеша, манӑн телевизор халӗ утюг тӗпӗнче те кӑтартать. Антенна санӑн кӗҫ-вӗҫ ӳкетӗп. Телетус, эс йӑнӑшан! Вӑл кӗҫ-вӗҫ мар ӗнтӗ, вӑл ӳкет! Кеша, тӳрлетсем! Эсӗ мӗн тӑван кунта? Мин, ак вӗлтрен лартап каялла. Ман шутпа ку ытлашши. Чӑннипех ытлашши пулать пуль.